Lugupeetud nõukogu esindaja, volinik, head kolleegid! Kõigepealt tahan tänada raportööri konstruktiivse lähenemise eest direktiivi läbivaatamisele. Arutatava direktiivi uuesti sõnastamine kergitas ka teatud juriidilisi küsitavusi meie tegutsemisvõimalustes. Tundub, et raportööri abil on need küsimused tänaseks leidnud lahenduse. Samas on Euroopa töönõukogu direktiivi läbivaatamine olnud nii ettevõtjate kui ametühingu jaoks oluliseks küsimuseks juba pikka aega. On tunnustamist väärt, et käesoleval suvel saavutasid tööturu osapooled kokkuleppe. Kindlasti aitab see kokkuleppe ka meil, parlamendil, teema käsitlemine positiivselt lõpule viia. Seadmata kahtluse alla ümbersõnastamise vajaduse antud ajal ja antud olukorras pean siiski vajalikuks direktiivi uuendatud ja kaasajastatud variandi menetlemist tulevikus. See tähendab veel Euroopa Parlamendi järgmise koosseisu volituste ajal. Kuid täna väikeriigi esindajana ei saa ma nõustuda komissioni ettepanekuga, milline seab eri komissioni loomisel selle liikmelisuse sõltuvuse kontsernitöötajate arvust. Selline nõue võib kaasa tuua olukorra, kus mõni liikmesriik jääb läbirääkimistel oma huvide esindajateta. Tänan tähelepanu eest!